Järgmine video näitab seda, kuidas siis laadida olemasolevaid pilte Infragiti keskkonda läbi veebibrauseri. Ava infragit.com, logi sisse ülevalt paremalt poolt oma kasutajatunnusega ning sul avaneb selline pilt Riia liiklussõlmest. Kui oled mõne teise projekti liige, siis on sul võimalik neid projekte vahetada üleval paremal poolsest hüppikmenust. Avanev vaade näitab sulle kaarti, fotode alamjaotust, visualiseerimise lehekülge, mis siis võimaldab jooniseid ja mudeleid 3D-s vaadata ning mobiili jaoks optimeeritud keskkonda. Seda on võimalik siis kasutada näiteks tahvel või siis mõnes teises telefonis. Piltide üleslaadimiseks navigeeri fotos menüüsse ning vajadusel loo uus kataloog, kuhu soovid pilt üles laadida või vali juba mõni tehtud kataloog. Antud hetkel laen üles pildid siis olemasolevasse kataloogi ning avaneb siis aken, kuhu tuleb lihtsalt loistada sisse siis pildid arvutist. Selleks, et pildid tuleksid selle koha peale, kus need on tehtud, peab olema piltel kaasas ka geotag, ehk siis koordinaat. Seda te näete näiteks properties, iga faili puhul properties vaatest. Detailide alamjaotuses on näha koordinaadid. Nende koordinaatide alusel pildid tulevad siis ilusti kaardile. Loistan tehtud pildid Infragiti aknasse. Valin kataloogi, kuhu pildid soovin paigutada. Ja võin ka anda kirjelduse, mida siis kuvatakse pildile klikkides. Kui pildid üles laetud, seda näitab siis siin edenemise riba, nii et kui panete rohkem pilte, siis varuge natuke aega. Mis järel võite suunduda juba tagasi kaardirakendusele, kus on siis näha üles laetud pildid. Kuna siin projektis on ka varasemalt pilte, siis on need siin kõik nähtaval. Aga viimased pildid sai laetud siia Autospiriti kinnistu juurde, kus siis pildiklikkides on näha, kes pildi on teinud, millal see pilt on tehtud, millal see on üles laetud ja millises kaustas see pilt on. Juhul, kui soovite hiljem midagi muuta, siis igal pildil on võimalik teha muudatusi, nimetada ümber pildi nimi või vajadusel ka näiteks kohendada pildi tegeliku asukohta, kui see mingil põhjusel ei ole täpselt selles kohas, kus te selle pildi tegite. Kui pildid on üles laetud, siis on teil võimalik neid pilte näha ja filtreerida näiteks aja järgi. Valida siit näiteks viimase 3 kuu pildid või viimane kuu tehtud pildid. Ning vajaduse saate siis ka kõik välja lülitada või siis kasutada kataloog, kuhu pildid on paigutatud.